гожӧм. Войвылын сійӧ миян зэв дженьыд. Но век жӧ вӧр-ваын ставыс удитӧ и быдмыны дзоридзавны, и воны кисьмыны. Буретш гожӧм шӧрын бур поводдя вылӧ лача кутӧмӧн ми мӧдӧдчим туйӧ. Гашкӧ, мойвиас. Ӧд тайӧ кадӧ ставыс гӧгӧр ыпъялӧ уна рӧма дзоридз турунъясӧн. И бур поводдя дырйи тайӧ мичыс нӧшта на ёна гажӧдӧ синтӧ. Талун ми мӧдӧдчим Княжпогост районӧ. Медводз 200 гӧгӧр километра мунам машинаӧн. Воам Ем ю дорӧ. Сэні сулалӧ некымын машина. Вӧлӧмкӧ, тайӧ мӧдлапӧв пӧвса сикт-грездъясысь олысьяслӧн техника. Некымын во сайын на тані ветліс паром. Сійӧн и вӧлі вуджӧдчӧны сиктса войтыр. Ӧні, тулыснас, гожӧмнас, арнас, ю мӧдарас позьӧ веськавны сӧмын пыжӧн. Йи сувттӧдз вуджӧдны кӧрт вӧвъясӧс оз артмы. Та вӧсна кодсюрӧ видзӧны кык машина: ӧтар и мӧдар ю бокас. А кодлӧн татшӧм позянлун абу, тані ю дорын и гожйӧдӧны ассьыс техникасӧ. Медым ковмас кӧ, позис ветлыны матігӧгӧр Ем ю веськыдладорса сикт-грездъясӧ либӧ юркарӧ. Мӧдлапӧлӧ вуджӧм бӧрын бара сӧлам машинаӧ. Тані миянӧс водзвыв сёрнитчӧмӧн виччысис нин Михаил. Медводз ми мӧдӧдчам Луги грездӧ. Мунам асфальт, сэсся лыа туйӧд. Тавося гожӧм вӧлі мукӧд воясысь ёна дженьыдджык да зэра. Миян машиналӧн кӧлеса ӧтторъя сунӧ ыджыдысь ыджыд гӧпъясӧ. Михаил шуис, мый миян локтіг кежлӧ матігӧгӧр сикт-грездъясысь зіль детинкаяс кодйӧмаӧсь некымынлаті канаваяс. Мед ыджыд гӧпъясысь ваыс визувтас. Да ми вермам веськавны Лугиӧ. Грездӧ пыранінсянь тыдалӧ: тайӧ ичӧтик грезд. Медводдза керка дорын уна быдсяма техника сулалӧ. Кылӧ гора ымзан сяма шы. Сы вылӧ и пырим. Тані стружитчӧм сайын суим Александр Коканинӧс. Но кудзи велӧдчим, водзынсӧ вӧлі мый карӧны, тані калалӧны пыжъяссӧ. Менам том дырйи сэсь видзӧдлан, тансь видзӧдлан, сэні отсалан. Вот батьӧ вӧлі карӧ тоже. Но кудзи аслыным сійӧ вӧлі. Сійӧ неуна кыткӧ висьталіс, сэсся дедъяс на вӧліны сэки лояӧсь, наяс мыйкӧ нарадитісны. Вот сэсся и босьті да и тэкӧд да мыйкӧ артмӧ. А кутшӧмкӧ торъя пуысь вӧчан ли? Козйысь. Ёлка. А мыйла коз? А сійӧ кудзи влагасӧ этшаджык босьтӧ и мыйкӧ, но, кокньыдджык и сійӧ, но, сійӧ используйтӧны мыйкӧ вылас. Пыж вылас. Пыж вылас, да. Ассьыс медводдза пыж мужичӧй вӧчис матӧ 20 во сайын. Буретш сэки матігӧгӧрысь ытшкыны турун позянлун абу вӧлӧма. Мӧс кукъяслы кӧрым ковмис ылі видзьясысь ваявны, ю кузя. Кор татчӧ локтім, менам пыжыс из жӧ вӧв, а пыжыд колӧ. Турун сэки тані сенокос из вӧв. Сэки колӧ пыжӧн вӧлі ваявны. Вот аслым босьті, кари, артмис. Вот сэсся и заводитчис весиг, я, ӧтилы колӧ, мӧдлы колӧ, колӧ мӧдлы. Мужичӧй ошйысьны оз ёна радейт, но тайӧ пӧ сылӧн 16-ӧд пыж нин. Неважӧнӧдз уджаліс вахтаӧн мукӧд кар-районъясын. Пенсия вылӧ петӧм бӧрын лоис пӧ унджык пӧрӧст кад. Со и нажӧвитӧ сьӧм пыж вӧчӧмӧн, керка да пывсян срубъяс лэптӧмӧн. А гӧтыр со фермералӧ. Фермер — это громко сказано. Ну, это стажыс муніс, вот, устроить. А мем кык мӧс, куим кукань. Вот ещӧ ӧти кукань должен регыд лоны. А сэсся вот вузаланныд мый, сӧмын йӧв, да? Или выньсӧ тоже, да, рыжсӧ тоже? Ну, йӧвсӧ ёнджыка босьтӧны. Рысьсӧ, нӧксӧ тоже босьтӧны, но слабенькӧ. Сійӧ босьтӧны. А йӧзыслӧн тоже донтӧмыс он вузав, а деньгаясыс тоже абу уна. Дачникъяс ёнджыкасӧ босьталӧны, да? Да, дачникъясыс. Тӧвйӧ Лугиын сӧмын куим семья. Грездын олысьяс пӧ ладӧн ӧта-мӧдкӧд олӧны. Ветлӧдлӧны ӧта-мӧд дорӧ гӧститны. Со тайӧ пызан сайын, шуӧ Елена, самӧвар дорын, чашка чай сайын и чукӧртчывлӧны татчӧс грездын олысьяс. Варовитыштны да олӧмысь мытшӧд гӧрӧдъяс ӧтвылысь корсьны-разьны. Ӧні пӧ гожӧмын, шуӧны коканинъяс, гежӧдджыка артмывлӧ ветлыны гӧститны. Уджыд сиктын пыр уна. Торъя нин шоныд пӧраӧ. Да, ми тані, Суворов Евгений. И Косаревы. И Косаревы. А остальнӧйыс? А остальнӧйыс тӧнас волывлӧны, потому что тані зэв уна, кодлӧн мам-батьыслӧн керкаясыс. Но тані абу зэв ёна йӧзыс. Вот, весьыс ас йӧз. Тані миян лӧнь, природа зэв мича миян тані. Миян вот выль керкасӧ кӧні строитім, сэні нин соседъяс регыд лоасны тоже строитчыны кӧсйӧны. Кытӧнкӧ ылын татшӧм, да? Да, тані шормӧд дорас, тӧкӧд тыдалӧ. Керкасӧ ми нин важӧн заводитім строитны, а некор вот времяыс абу, ми сеть удж вылын, ми сеть гортын, то чери кыйны ветлӧ, то турун колӧ карны, то картупель колӧ, то кокны, то босьтны. Коканинъяс нёти оз жалитны, мый воисны татчӧ. Тані пӧ, шуӧны гозъя, налӧн да челядьыслӧн чужанін. Грездлӧн нимыс, шуӧны Елена да Александр, куимысь пӧ вежсьылӧма бӧръя 100 вонас. Татчӧс местаяс коркӧ новлӧмаӧсь Вашерск, Гусьӧрт нимъяс. Ӧні со грезд шусьӧ Луги. И кыдзи артмылӧмаӧсь татшӧм нимъяс, стӧча некод грездын талун оз тӧд. А шуӧны Гучӧрт, а мыйла тайӧ Гучӧрт, он тӧдӧй? Гусьӧрт. Гусьӧрт. Абу черт, а сьӧрт. А, сьӧрт. Да. Гусьӧрт. А сійӧ кутшӧм на сійӧ, мыйысь на нимыс? Он тӧдӧй? Сьӧрт. Сьӧрт. Сьӧртыс сійӧ, допустим, ну, кыдзи берег доръясӧ шуӧны сьӧрт, вот сійӧ, наверно, сідз жӧ, но кыдзи тані ложбина да мый да, наверно, сійӧ шуисны, наверно, сідз жӧ. А ӧні Луг сэсся сетӧмаӧсь нимсӧ, да? А ещӧ водзынсӧ вӧлӧма Вашерск вроде бы, кыдзи шуӧны, но сідзи бабъяс коркӧ шуӧны. Вашерск. Да, Вашерск. А мыйла Вашерск? Вашер, может быть. Вашерск, вроде бы. Вашер. Лугиын, кыдзи и уна мукӧд сикт-грездын, бӧръя кадӧ гожӧмнас олӧмыс гажмылӧ. Унаӧн волӧны татчӧ дача вылӧ моз. Мыйкӧ быдтыны да прӧстӧ шойччыштны карса зыкъяс да ноксьӧмысь. Елена Петровна ас чужан грездын быд во олӧ тулыссянь сёр арӧдз. Ас чужан грездын гожйӧмысь пӧ нинӧм бурджыкыс абу. Аньлы 90 сайӧ ар. Сійӧ Лугиын медся пӧрысь. Чайтім, сійӧ мыйкӧ казьтыштас татчӧс сиктлӧн историяысь. Но унатор нин пӧ вунӧма, шуӧ ань. Сӧмын пӧ паметьысь оз вушйыны, мый уна шедіс уджавны олӧм чӧж и колхозын, и совхозын, и вӧрын. Война кадӧ бура уджалӧмысь аньлы сетӧмаӧсь тылса тружениклысь ним. Нимыс олі да, век менӧ буртіӧ быдлаын карисны. Куавидзын олі да, век буртіӧ карисны. Томсянь замӧтӧ пӧ пуктылісны, 16 арсянь. А рӧвӧта зэв сьӧкыд вӧлі. Зэв нин бур рай тіян овны, нывъяслӧн и рай овны. Дерт, град йӧрын ань ноксьыны оз нин вермы. Но кор волӧны гӧститны челядь, найӧ тані жӧ коллялӧны гожӧм орчча керкаын. И пызан сайын сёрни век гартчӧ поводдя да град йӧрын уджъяс йылысь. Сэсся мыйкӧ, картупельястӧ пуктім на таво? Картупель пуктісны челядь. Аслад юрӧн? Те, тай лук выйын, дзонь граді. Но. Лукта да пуктӧны. Но. Но. А лукӧ тӧйис, Нина ордын тӧйис дай. Зинук ордӧ лэччӧдлі дзонь мыйкӧ сумка. Да. Зэв бура школа да. Пӧрысь ме да, мый сэсся ӧні каран. Ӧні нин вывті пӧрысь. 80 арнас на мӧс вӧлі видза. Валентин Лукин сизим во нин тані абу вӧлӧма. Мужичӧй оз радейт казьтывны важъясӧ. Коркӧ тайӧ керкаас сійӧ овліс аслас гӧтырыскӧд. Но эз пӧ ло радейтана мортыс, да сьӧкыд лои кольччыны тайӧ керкаас. И со неважӧн мужичӧй пиыскӧд воӧма бӧр гӧтырлӧн чужанінӧ. И сылӧн чайтӧм серти, весиг татшӧм ичӧт грездын олӧм лунысь лун вежсьӧ. Весьныс ӧні отделитчисны, весьныс кыдзи старайтчӧны асьныс весьсӧ. Важӧнсӧ воим, сэсся картошка пуктылам татчӧ, кор вои. Весьныс ӧтлаын пуктысьӧны. То есть эз вӧв сэтшӧм мыйкӧ разделение. Ӧні весьныс отдельно кыдзи. Ӧшиньувса потшӧс уна воӧн кутӧма пӧрны-киссьыны. Мужичӧй босьтчӧма сійӧс дзоньтавны. Водзті пӧ, шуӧ мужичӧй, сиктын олӧм вӧлі пуӧ. Вӧлі совхоз и лесхоз. А со тані орчча ичӧтик стрӧйбаас коркӧ вӧлӧма часовня. А сэсся татчӧс клуб. Буретш тані чукӧртчывлісны да гажӧдчывлісны грездса олысьяс. Талун тані нинӧм эз коль. А том войтыр велӧдчыны ветлӧны орчча Туръяса шӧр школаӧ. Мӧд во татысь велӧдчыны ветлыны кутасны сӧмын кык том морт. Всё. А, всё. И теперь помощник, во. Мужичӧй казьтывлӧ, ас кадӧ сійӧ уна пу татчӧс вӧрын садитіс. Уджалан места чинтытӧдз Валентин вӧлӧма лесникӧн. Парма вӧрсӧ мужичӧй ичӧтсянь радейтӧ. Талун вӧрӧ кыйсьыны да чӧс туйясті томъяс пӧ оз ёна радейтны ветлыны. Да и ветлӧдлысь некод почти абу. Ну, томъяс ӧні оз мыйкӧ. Оз радейтны. А, компьютерӧн только пукалны. Тані тшӧтш. Да, весьыс тані интернет, весьыс выйым. Весьыс выйым. Тарелка пыр интернет али проводнӧй? Беспроводнӧй. А ті эськӧ мыйла татчӧ локтінныд бӧр? Быстро. А мый тані вот, мый тані тіянлы кажитчӧ? Мый? Природа, вӧр, ва. Мый сэсся? А мый, а татӧн мыйкӧ эм жӧ? А? Мыйкӧ эм жӧ вӧрас, да, юас. Мыйла абу, весьыс выйым. Тшак, вотӧс, чери, яй, весьыс выйым. Кӧсъян кӧ, он кӧ, дышан. А ті ю вылас часто жӧ петаланныд, любуйтчыны природанас, он? Да, быд лун. Быд лун, да? Да. Привычка уже. А кодыр нӧ ветланныдджык? А просто петалам, да, если скамейкаӧ, вот. Кык посадник от кенкен, скамейка. Сэтшӧм чукӧртчылӧны йӧзыс жӧ, или просто? Да, тоже сосед Сергей петалӧ, да. Ну, мыйкӧ карман. Сёрнитыштны, да? Да, сёрнитыштны. И збыль, вӧр-ваыс татчӧс кыр йывсянь ылӧ тыдалӧ да зэв мича. Синлы воссьӧны ньӧжйӧник шлывгысь визувтысь ю, помасьлытӧм вӧр да турунвиж видзьяс. Кок улын уна рӧма дзоридзьяс и гӧгӧр лӧнь. Сӧмын кылӧ, кыдзи дзизгӧ-лэбӧ неылын мазі либӧ лӧдз. И олӧмыс быттьӧ сувтӧма. Но кар серти сиктын сійӧ ньӧжйӧник быд лун водзӧ мунӧ-восьлалӧ. А миян талунъя ветлӧм-мунӧм помасис. Ми мӧдӧдчам водзӧ. Аски миянӧс виччысьӧ нӧшта ӧти татшӧм жӧ ичӧтик Кони грезд.